widzi. Daj na full. Daj na full. Oko styl. Ja im też czekam w dumę. Nie każdy mnie zrozumie, ale mrokarz ignoruje, że mroka, który zbliży postępu się debatuje. Szczypuje, zobacz, bój się, tak. Ja nie żartuję, nigdy nie jest mi po drodze pomoc. Bez interesu ciągle czeka i czeka na osiągnięcie sukcesu. Ale na jakie płaszczyźnie, tylko materialnie wyjdzie. Ale poza budżetem niewiele tobie zostaje. Będę chłopak bez kobicy, byłem gatu z lata całe. Dawno zapomniał twoje imię, gdzie gada spydałem. Są ludzie i ludzie, o człowieczeństwie nie zapomniałem. Dziękuję Bogu, mamie, tak się za to kim się stałem. Choć nie jestem idealny, to czują się lepsi, naprawdę są one normalni. Kiedyś wszystkie rozumy. Duma pycha potworzyła w ich umysłach dziury. Dla nich pogarda. Mało odpornienie, zaciśnięta mocno garda. Zaciśnięta mocno garda. Czuję zmęczenie, opadają powieki. Masz dosyć patrzenia na te dzieci bez opieki. Już pomalowali bloki, już odnowili mury. Ale ten, który myśli, że jest lepiej, jest będzie. Tutaj źle było, jest i chyba zawsze będzie. Czy ty chcesz żyć w świecie taki jak ten? Dziękuję osiedlu za życiowe doświadczenie. Ale pieprze jest zaprowadzenie z nieczulicy. Dzieciaki na ulicy mają pajaną agresję. Chodź policję i dolić konsekwencje. Powiesz, że agresja, że co, że dole. Wariantu sam nie widzisz tego, co w oczy kole. Najpierw dzieciństwo, potem reszta życia. A ty tle ile możesz, jak każe tradycja. Gdzie jest błąd, to już jest temat rzeka. A ja chcę trochę pożyć i zobaczyć, co nas czeka. Nie liczą się słowa, tylko gesty, to moja mowa. Myślę woda prowadząca mnie do celu. Samemu zawalczę, z tobą coś walczę. Jesteś ze mną przeciwko mnie. Czas szybko płynie, czas diametralnie człowieka zmienia. Wyciąga z piekła, wynaturzenia. Ty jako ostatni bez miary stanie się wybawieniem. Dlatego co? Nauczyć cię oddychać czystym tlenem. Gorąco pozdrawiam każdego tego, który zatyka w głowy tury. Patrzy w niebo, gdzie słońca chmury. To ten, co żyje marzeniami. Dzieli się problemami, będąc wierny tej jedynej leżą w sypialni. Teraz ja na dobranoc całuję czółko nosek usta pa. Tylko prawdziwa, jedna miłość jeszcze trwa. Czy to jest właśnie prawda, że nikt nie wie, tego nikt nie wie. Czy ty chcesz żyć w zgodzie z własnym poczuciem harmonii? Twoje milczenie w krzyku niepokoi. Czy ty chcesz żyć w zgodzie z samym sobą? Stać się jedną na 100, myślącą osobą. Czy ty chcesz żyć? Kornik PC.